Юратнӑ ӗҫ ывӑнтармасть, чун киленӗҫӗ пулса тӑрсан ун йывӑрлӑхне те, кӑткӑслӑхне те хӗвелҫаврӑнӑш тӗшши пекех шӗкӗлчеме тытӑнатӑн. Вара ун тивлечӗпе пулса тухнӑ япаласен шутне те ҫухататӑн. Шупашкар хулинче атӑ-пушмак тӗплекен Радик Смирнов ӑста та ҫавӑн пекех. Ун пухмачӗнче те пин те ытларах сӑнтали, тухли тата ҫӑпата. Ҫӗвӗҫӗпе йывӑҫ касакан ҫемйинче кун ҫути курнӑ Радик Смирнова ача чухнех куршанак ҫыпӑҫнӑ. Апла пулин те ашшӗ-амӑшӗнчен пурнӑҫра пуринчен ытла алӑ упрамалла тенине вӑл чылай кайран ӑнланса илнӗ. Хӑй ӗҫленӗ атӑ-пушмак фабрики пӑчлансан 90-мӗш ҫулсенче ӑна шӑпах юратнӑ ӗҫӗ ҫӑлса хӑварнӑ та. Паян журналистсене унпа пырса калаҫма ҫӑмӑлах та мар, ҫын ҫине ҫын килет. Ку мастер патне уже хам та астумасть миҫе ҫул ҫӳреп. Вӑл сире тӗплӗ тӑвать хӑйӗн ӗҫне, сире надежно. Ун пек мастер хулара, наверное, ҫавӑн пек лайӑх ӗҫлекенни тупаймастӑп. Хулан тӗрлӗ кӗтесӗнчен ахальтен килмеҫҫӗ ун пата. Юратнӑ ӗҫне куҫ хупса тума пултараканскер 100 ҫывӑрмасӑр ҫакӑн пек ал лаппине вырнаҫакан пушмаксем ӑсталать. Интернет пулӑшнипе ӑста чӑваш пирки пӗлнӗ пуянсем ятарласа ҫакӑн пек чаплӑ та илемлӗ пушмаксем тума ыйтса яраҫҫӗ. А ку Вологда кайнӑ, а ку модель ман Кострома кайнӑ, а ку Тель-Авив каять, Израиль. А ку модель каять ман Дрезден, Германи каять. Анаконда ҫӗлен тирӗнчен ҫӗленисем, чӑваш тӗррипе эрешленисем, Раҫҫей илемӗллӗ пушмаксен ушкӑнне Ҫӗрпӳ таврашӗнчен тухнӑ ӑста тата та йышлантарасшӑн. Ӳнерпе графика факультетӗнче вӗренекен тӑван хӗрӗ ӗлкесемпе тивӗҫтерсех тӑрать. Раҫҫей хӳттинче Чӑваш Республикине палӑртаканни те кӗҫех сентресене пуянлатӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.